حولي الرمال تلفني إنسانا كفّلا بدل كرا هندو وينغد غتغا كفّلو إنسانا فتالان واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي برزخ عالم غا إنسانا فرتم كريمة لانزه كمكي كفّلو فتالون එහෙම රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම නිකම් බයන් කරවමු හදීස් කරවනි ඉන්න ලිල් ක්බරි ضغطة لو كان أحد ناجيا منها نجا منها سعد بن معاذ أما كشورون كفّلوغا فتالوم وي أدي كفّلوغا فتالوم إفس ميهكو سلام وانكم غوانما سعد بن معاذ رضي الله عنه سلام ويه එහෙනෙක්කමකෝ එකලේග ෆානෝස් කව්වලුගේ ෆිත්තාලුමුන් සලාමතෙන්වේ Allah subhanahu wa ta'ala ge wali ekkam gawa Sa'd bin Mu'adh radiyallahu anhu es kawwala lewunu hindu fitta lewunu ade ekalega fana behegotun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadith kurawa fawani hadha alladhi taharraka lahu al-'arsh wa futihat lahu abwabu as-sama' wa shahidahu 70,000 min al-mala'ikah laqad dhamma dhammatan thumma furrija anhu ekalega fanu duniya wakiwi hindu Allah subhanahu wa ta'ala ge arushi kolu ekalega fana taka gudun aragan diya bekaleke Sa'd bin Mu'adh radiyallahu anhu ki wa futihat lahu abwabu as-sama' adi ekalega fana taka uduge dor kolutan huluwigen diya bekaleke Sa'd bin Mu'adh radiyallahu anhu ki wa shahidahu 70,000 min al-mala'ikah adi malaika bekalunge haddiha has bekalun ekalega fanuge janaza ga bævri wadagan nevi bekaleke Sa'd bin Mu'adh radiyallahu anhu ki لقد ضم ضمة ثم فرج عنه ඒනකමක එකලේග ෆානොස් කව්වල ලෙවණු හිඳු එකලේග ෆානොස් ෆිත්තාලෙවනේ අදි එ ෆිත්තාලෙම ෆහුග එකලේග ෆාන දූකොල් ලෙවණි ආද කව්වලුග ෆිත්තාලෙමමුන් සඅද් බින් මුආද් රදියල්ලාහු අන්හු ෆදමති විරි සහාබි බේකලුම සලාමෙන් නුවානකන් අලුගොන් මෙන්න එගේයිරු අලුගොන් මෙ විස්නාලෙන් බෙජෙහෙ අලුගොන් මෙන්ගේ හාලකි කොබාතෝ ade faharega kuda kujjaku maruwegen walulewunu hidu rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadith kurawani law aflata ahadun min dhammati alqabri lanaja hadha as-sabi evves mihaku kawwaluge fittalumun salame waane nama mi tuttu kujja salame wihe ade kafarunna adi muslimuge terenwa faafakurun ginamihunge iturun faafakurun madumihun wes mi kawwaluge fittalun tahammal kuran jehe namoy salgon men dannan jehe kamaki yalafa salih amal kongulunu mihunna ew amal kurumuga farwa kuda kuri mihum mi fittalun tahammal kuran jehe minwaru tafatu anakan kafaruna adi muslimuga terem weswa faafaga ahulwerin kawwaluga fittalewuma fahuga bar kurawene adi e fittalun digulagen dane adi e kawwalaki ebam hunattaka dati nutanawastanaka wegen dane nama wes mu'minunna kawwaluga fittalewuma fahuga dudewene adi e kawwaluga fittalumun lastaken noe salama wegen dane ade emi hegge faafatoge sababun e fittalun tahammal kuran jehe minwaru tafatuane faafata ginanama e fittalumuge wen iturufa boda digulagen dane faafata madunama salama walen awaswane ade kawwaluge mi fittalumun awaha salama wangede bayakkam galugon men wanama kureifawa faafata kamedu hitamako amaltan islahu kuran awaswegannan wi ade Allah subhanahu wa ta'ala haram kurawafa kankama duruhelwe faafa ekkurave hindu awaha tauba wanwi هذه نهاية حالي فرش التراب